Ovo je kuća od mog komšija milionera. Ima sve što mu je potrebno. Bazen, tajnu sobu i ogroman prostor. A ovdje je moja kuća. Da, od Dirta. Mada na kraju videa ni njegova neće biti bolja posle moje osvete. Pogledajte šta se dogodilo. Okej, ljudi, gdje bi mogao da napravim farmu pored ove moje savršene kuće? Okej, ajde, ovdje ćemo da napravimo. Znači, bukvalno moram da imam nešto da jedem, jer bukvalno sam bez ičega ono ostao. Okej, da, mislim da je... O, dobro jutro, komšija. O, gdje si, komšija, šta ima? Šta to radiš? Ništa, ja pravim farmu, evo, sad sam se upravo doselio, pa ja napravim nešto da imam da jedem, ono, da ne budem gladan, pošto baš nemam ništa, apsolutno. A, kakva ti je ovo kuća, šta je ovo, što si uopšte došao u ovaj kraj, pogledaj kakva je moja kuća, čoveče. Čekaj, ona je tvoja kuća tamo, ja se baš pitao čija. Da, to je moja kuća. Pa ono, ne znam, ja mislim da je okej kuća, a? Šta ti kažeš? Baš loša, znači, stvarno nisam vidio kuću. Alo, što si to uradio, što si postio TNT unutra? Ne, gotov si, ne, gotov si, dođi vamo, ne, stani bre, dođi vamo, stani, nemoj da me udaraš, bukvalno ja ću tebe, ajde izvini, evo u znak izvinjenja, pustit ću te, dođeš kod mene da skupiš malo ruda, imam ja rudnik tu kod mene kući, dođi da vidiš, pa malo da skupiš ruda pa ćeš napraviti bolju kuću. Ne bi mi pokazao malo kući i stvarno bi me pustio da uzmem neke rude, neke materijale od tebe, ali čekaj. Ali moraš da mi se iskupiš nekako, zašto si mi srušio ono? Pa teo sam malo da se našli s tobom, evo u znak izvinjenja uzim malo ovih jabuka da imaš šta da jedeš sad. Oooo, ne mogu da verujem. Okej, super, ništa, jel možeš... Ajde, prati me ovdje. Jel možeš... Ljudi, sad me on ne čuje, znači u čemu je fora, ja imam plan, ovo što se on meni samo izvinuo, to neće nikako da prođe, znači ja ću morati da ga pokradem nekako i imam keca u rukavu, znači ja mogu da postanem bilo šta, video sam da ima pored sebe vuka, znači nije psa i postaću pas njegov i bukvalno ću napasti njega i ukrasti mu sve da ne primeti, tako da ja ću se praviti kao da sam uzeo odavde crafting table i uzet ćemo ovaj dirt, pošto će mi trebati. Pravit ću se da uzem sve ovo i sada ću da krenem prema njemu, tako da moram da skontam najbolji način kako da izvedem sve ovo kako on to ne bi primetio, tako da valja će mi pokazati malo kuću da vidim gdje mu se skrivaju sve te stvari. Ok, ajde, idemo sad prema njemu, a mi ljudi dok idemo tamo obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe ako mislite da zaslužuje da mu sve pokradem, jer me pokrao i srušio mi je kuću, tako da ljudi ostavite like, ostavite subscribe i ako to uradite pišite jesam dole u komentarima i velik pozdrav za ove ljude iz prošlog videa. Okej, evo ga ovdje ispred sam, aj sad ću ga zovem Bakarni. E, si stigo? E, evo me, uzeo sam stvari moje što sam imao. Mogu... Ajde za mnom, vam pratimo, u dvorištu je rudnik. Ajde, čekaj, ovdje u garažu nemaš ništa koliko vidim, a? Prazna garaža. Nemam ništa, tu je prazno, Evo vidiš, ovdje imam i bazen da se kupam. Dobro. Tamo mi je bašta. Ako ti bude trebalo malo hrane, slobodno se poslužimo, a da mislim da će ti biti dobro. Dobro. Ništa, ajmo u rudnik, vreme. Evo ovdje ti je rudnik, vidiš tu. Dobro, ajde ući ću unutra, idem dole skroz. Ok, evo ga ljudi, hvala što smo stigli dole. Jako dugačak put, ok. Znači ovdje smijem da kopam šta hoću i da uzimam šta god želim. Tako, slobodno se posluži. Šta god nađeš da iskopaš ono tvoje. Dobro, hvala ti, ništa. Ja ću ovdje kopati, pa eto, ja verovatno... Tu imaš dijamante ovdje gore, čovječe, nisi... Au, imaš dijamante... Rekao sam ti ja da je baš... Samo ću morati da uzmem ovog irona, ništa. Hvala ti mnogo, ti verovatno sad imaš mnogo svog posla. Da, ništa, idem ja gore da završam moj posao, ostavit ću ovdje Kjera te čuva da mi slučajno ne budeš nešto ukrao u kući. Ne, slučajno. Tako da ništa, ti kad nađeš samo gore mi se javi, bit će u kući. Važi. On je sad otišao, a sad ja trebam da se pretvorim u Kjera, ali šta je da radim s ovim njegovim sad psom ovdje, znači ja ne smijem, ne želim da ga ubijem, tako da mislim da ću ga spustiti dole i gurnut ću ga tamo u stranu da se ne vidi i ono što ću ja sad uradim jeste sljedeće. Hvalno, ovdje imam obaču da se pretvorim u Vuka i idemo confirm. I kao što ljudi vidite, ja sam sada Vuk, verovali vi ili ne. Ok, postao sam Vuk, sada bukvalno mogu da se popnem gore i sad trebam da idem skroz gore do vrha i kad budem došao blizu njega, pošto, jel te, ja kad sam blizu njega mogu da ga čujem šta priča, čućemo sve njegove reakcije, čućemo šta sve govori i nadamo se da ćemo možda moći da ukrademo sve od njega, čak i da ga prankujemo, znači ja da čekam malo da uradim. Ok ljudi, znači ja sam sad izašao i sada ću otići u prvo lice i idem prema njemu, znači pravit ću se kao da sam najnormalniji pas, ono. Ok, evo sad ću doći do njega, ok, evo ga, stojeći ovako ispred vrata, čuo da sam zalajao pa će mi možda otvoriti vrata, ne znam, ok, evo ga, ok, tu je. Ha, radi ovaj pas. Ok, ja ću sad samo da ga pratim, on misli da sam ja pas, ovdje ne mogu da verujem, čak nimo šta radi on. Dobro, on je sad ušao tu, ovdje je neko kupatilo, dobro, ovdje ima čest, mogu da budem u čestu dok je on. Ja ne mogu da verujem da ovaj moj komšija stvarno misli da ću mu ja dati sve te stvari da uzmem, mislim, stvarno je lud, uzet ću mu, bukvalno sve što nađem, sve ću mu uzeti. Ljudi, on to priča o meni, jel moguće ovo? Ok, ja ništa, nastiću da ga pratim i ajde probat ću da ga udarim sad kad bude otišao gore, u stvari, udarit ću ga, vidim da je nešto sumljivo možda, nisam uspeo. Ok, evo ga. Evo! Moram pobjegnuti. Ko me udario, šta je ovo? Radit ću se sa pas njegov ovdje dole, stani. Ok, ljudi, ovo je totalno creepy. Gdje mi je ovaj pas da me čuva? Evo ga. Imam ovog sad bukvalno beskoristanje. Idem da provjerim da nema nekog napolju. Ništa, sad već mrak pada, dok ide da provjeri jel neko napolju. Čekaj, idemo do njegove tajne sobe, on je rekao da je ovdje njegova tajna soba. Ok, ovo je perfektan moment da uradimo ovo. Ok, bum, skoči dole od uksi, idemo do tajne sobe, idem da mu pokradim sve dijamante i da uzmem sve TNT-eve. Ok, tu, ok, ovdje je TNT. Bum, daj, TNT, nice, ok, uzet ćemo sve TNT-eve, šta ovdje još imamo, ima mleko, ima lavu i ovo ćemo da uzmemo, ok, vidi da sam uzeo dole achievement, ali verovatno će pomisliti da sam to uzeo negdje u rudniku i sve ove dijamante ćemo sad uzmemo i zamenit ćemo sa dirtom, tako da kada bude sišao ovdje dole, kad bude video da nema ništa, već samo dirt, bukvalno će se zaprepastiti. Ok ljudi, evo, izašao sam i on je ovdje ispred, ne znam šta radi, da što se zbuni, ok, evo ga. Znači, napolje je pao mrak, 100% je neki lopov došao, idem samo da provjerim da li su mi tu sve stvari dole u sefu. Ok, idemo za njim ljudi, puštamo se dole. Jo, valjda nije video, dobro. Ne, šta je ovo, gdje su mi dijamanti? Jo ljudi. Kako je ovo dirt, šta je ovo? Jo. Bukvalno ostalo mi 2 dijamanta ono u ruci, to je to. Znači, onaj komšija moj je 100% lopov, idem sad da ga nađem, znači ubiću ga. Niko drugi mi nije dolazio u kuću, 100% je on lopov. Zna da sam ja, ok, čekamo da ode, on će sad sigurno da ode u rudnik. Znači sigurno mi destinacija je rudnik, tamo mora da ode. Ako ide tamo, tamo ću da iskoristim priliku da postim TNT-ove po kući i sve da mu zapalim. Imamo 56 TNT-a, da vidim. Da, otiše tamo, ok, ovo je jako dobro. Ljudi, uzeli smo TNT, vreme da idemo bukvalno svuda da posljamo i sad će da vidi. Komšo moj, ja ovdje se već zapalio TNT, valjda neće čuti ove eksplozije. Slučajno, ok, dobro je. Ništa, nastavljamo dalje i poslijemo sve ovo, znači idemo TNT skroz oko kuće, moramo i na kuću malo da postavimo, ok, tu, ok, idemo gore, odlično, on sad mene verovatno neče, a nečem ja njega zato što nije krenuo još iz rudnika, ok, ništa, ajde da poslijemo ovo, ok ljudi, znači imamo još samo 10 ovih TNT-a i moramo da budemo jako pažljivi i da, evo ga, bukvalno sam sad ostavio sve, ništa, ja palim ovo pre nego što ovaj dođe, ok, nadam se da će sve ovo da eksplodira, samo nemoj da ja umrem, čoveče, ok, ja moram da begam odavde, ok, da, ovo sve puca, ovo sve puca, nema nigde, moram da bežim, moram da bežim, šta je ovo, šta se dešava gore, šta je ovo, nije sve eksplodiralo, nije sve eksplodiralo, šta je ovo, šta mi je sa kućom, ok, video je, šta mi je sa kućom, neee, ok, ljudi, znači nije sve iskorilo do kraja, trebam gore da se popnem. Ok, ne vidi me da se penjam ovde. Ok, ljudi, i ovo mora da gori. I ovo, ok, eno vidi me. Eno, vidio me sad. Vidio me. Šta je ovo? Si komšija, a? Pogledaj koliko kuću si mi srušio. Pa znaš šta, znaš šta? Šta? Ovo je kad se zezaš sa mnom i kad hoćeš da srušiš moju kuću. Znači, bukvalno, zato što si ovako bio bezobrazan, bukvalno sve sam ti zapalio i sve sam morao da ti srušim, jer ovakav bezobrazluk još bukvalno nisam video. Znači ti dođeš, srušiš meni kuću, ponudiš da, kako se zove, radim za tebe, da uzmem stvari sve i onda kažeš da sve hoćeš da mi ukradeš. Bukvalno se pretvorio u psa i sve sam čuo i ovo si jedino zaslužio. Tako da eto, ljudi koji gledaju ovaj video će zapisati dole u komentarima da li se slažu sa mnom. Tako da eto, šta ti imaš da kažeš sad za kraj? Imam da kažem da će mi trebati čitava večnost da ovo sve popravim. Neka, neka, neka. Znači, stvarno nije bilo fair. I treba. Nije bilo fair uopšte. I treba. Ljudi, to je bilo to. Ostavite like, ostavite subscribe ako mislite da je ovo komšija zaslužio.